Omureeberezi agizire ngu omukaikuru ogu eky'okugira ngu tarashomire kihango tikiramuzibiire kushomesa abaana be n'okuba omuheereza omu kanisa kandi ngu naaba atsigire yaaba araga ekanisa. Abaana hariho obu ni MP akari Ibanda MP hariho obu tuzayo kandi twigura branch yaitu ya sacco Honourable Byabagambi niwe yabaire ari omugyenyi mukuru kwonka Honourable Byabagambi ku yabaire ari ow'okwija kandi yabura yayohereza ogu kuri wabaire oriho noreeba ninshaba nyabo ninkushaba oyimuke ayayayaya mwerinde abaana mwerinde abaana mushomese abaana. Bamwe omu baana b'omugyenzi abarimu Geoffrey Butime orikumanywa nka Speed basiimire nyinabo ngu omu buhanda bwe akabakuza yabaihamu ab'omugasho. Haza akazire ngu nikigambo yaheza kufa ati eki nankuresire nyowe nakoraga wandaga ki nakoraga ekanisa tokuza kumpa ekibanja ati ekibanja kwonka nyowe nyenda omanye mbe naraga eki ntasiga mukitabo nakoraga ekanisa yankwata ati mbire ninshutama yankwata emikono yembi yankutsindika nangwa nenda kwanga yansitamya ahansi ati mbire ninyeyerera Egyo ekanisa niiwe oragume noyerera nanarigirwe. Maama nyowe speed ero ninza okweyerera. Maama yasiga abaana kapapura karahi George. Maama akazara abaana mwenda abo itwe tukazarwa mwenda abaana itwe twarugwamu abaana tano n'omwe itwe turara nituzaara itwe abaana tano n'omwe. Omugyenzi afeereire aha myaka 89 y'obukuru. Gashakwa Ali Wasswa.